та өдөр манай сэрэдэр ноёнд Кевин гарла. Хурээ! Хурээ! Гүнтэйгийн ишнэр гэрте орцхот нь дэгшэг ардна. Эй, Куба, я мой дже! Алло! баяртай өдөр болж байна. Юнгад ихлаа. Тэ миний ач болж байна. Эхлээд миний ирэх баяртай байна бидэн. Утнастаа баткиштаа болж. Ардан удаач гэн олонд дүнрэн авчрах болт хаа хаа. Болоо да бидне. Манай өрхвэлийн ясар. Манай хуушна ясар. Нэг бэлэг ачкоогийн дэм бэлэг ихарсэ дженав. Тэм болгоо. Манай тахма. Кезетчина урулданда урхларын тангин түрүн урма изилжи ол дегелер. Тегад би күшта гэдэ тухымта ажырғы ач көвінден белгіл жанав. Ач көвін өса босад, урулданда урулсад, тангин түрүн урма изилжи ол тұха. Сүйлесін солыңген өлді қарад, нарын дұран әтшедік, найын жала адына салтыр, үнірен кеп жау қоңған. Жедің өзір чекті, сәлім-сәлім қағачында, бұжығыр саңғыната, нөдінәйін самырхан ю, нөдіне күсі өтсін, хамырын нүкін ю. Сояғайды қазаран матылықта, шық мақын ендір, ұтайын әрхін сұрық көзіта, қар сөйрәрін өндір, қавсын, көвкір қазаран матылықта, Давай нинген, ты ими умерте же не умерте. Алдыр нойын, әнен ілхін кейіс керчісін ұтқығы қар өкшенев. Ясвырта ұтқығы тадны өркі бүлден қадық көй өстат. Көвін қарқыла, кейсін кәршет, әкі босын ұшырар таңдан үнсеткілерін саған мүнгі сүйкі белгіл жәнәр. Шын қарсынан әлхі, кен яқшы көлі шарадшы,
көгай ішше, өркі білені ұңғы тақымайне дұғдығы батыр бөл жәсті қа. Болтха! Шарноха жилде Барсарын Арвын нәмінде Бенбе өдірте төрсін Мүкүвін гіже Нерәд жена! Торғын дейсі үрхі зуларды тайке дәкәт нек зәнгден бөжі бәдін. Үзен қалдар қани көрінен өншен жаңғыр біле. Не, қарсын көгін ода, нәр әдәт, нәр кехмен! Ай, чик. Нормально, сходи.